Үтүө киэһэнэн эфиргэ Саха сирэ информационнай биэрии киэһээҥҥи таһаарыытын көрөҕүт. Студияҕа Виктория Готовцева үлэлиибин. Бүгүҥҥү биэриигэ. Өлүөнэ өрүһү туоруур суол муус устар 15 күнүгэр сабыллара былааннанар. Дьокуускайга суол-иис быһылаана элбиир. Инчэҕэй хаар уонна халтараан куорат уулуссаларыгар кэккэ күчүмэҕэйи үөскэтэр. Ньурба куоратын оскуолаларын үөрэнээччилэрэ аҕам саастаах соҕотох олорор дьоҥҥо дьиэ тас үлэтигэр көмөлөһөллөр. Тыа хаһаайыстыбаларыгар кыстык этэҥҥэ ааһан эрэр. Саха сиригэр күн бүгүн 15 тыһыынчаттан тахса ньирэй төрөөтө. Дьокуускайга бүтүн Россиятааҕы түргэн саахымакка күрэхтэһии түмүктэннэ. Өлүөнэ өрүһү туоруур суол муус устар 15 күнүгэр сабыллара былааннанар. Ол курдук Дьокуускай Аллараа Бэстээх хайысханан транспорт уйуга 30 тоннаҕа диэри түстэ. Оттон муус устар онус күнүттэн 20 тоннаҕа диэри намтыа. Бу туһунан транспорт уонна суол-иис хаһаайыстыбатын миниистирэ Семен Коркин иһитиннэрдэ. Итиэннэ Хатас, Павловскай хайысханан суол сабыллыытын болдьоҕо уларыйан, муус устар онус күнүттэн транспорт уйуга 10 тоннаҕа диэри түһэрэ сабаҕаланарын эттэ. Ити курдук киин оройуоннарга кыһыҥҥы суолу муус устар 15 күнүттэн, оттон хоту улуустарга муус устар 125 күннэригэр сабыллара былааннанар. Оттон бу киэһэ күн-дьыл туругуттан итиэннэ халтараан буолан Дьокуускайтан улуустарга дьону таһар автобустар сырыыларын тохтоттулар. Оттон кыһыҥҥы суолунан таһаҕаһы тиэйии муус устар 15 күнүгэр түмүктэниэ. Бу туһунан гражданскай көмүскэлгэ министиэристибэҕэ биэдэмистибэлэр икки ардынааҕы хамыыһыйа мунньаҕар иһитиннэрдилэр. Былаан быһыытынан тиксэриллиэхтээх таһаҕас уопсай уйуга 656 тыһыынча тонна буолуохтаах. Мантан 606 тыһыынчата номнуо тиэйиэхтээх сиригэр тиксэриллэн турар. Ааспыт сылга тэҥнээтэххэ, быйыл айан сырыы сыыдам, былаан туолуута түргэн диэн миниистири солбуйааччы Никита Павлов бэлиэтээтэ. Күн бүгүн Таһаҕаһы тиэйиигэ уопсайа 710 единица техника үлэлиир. Быйылгы дьаһал докумуонунан оттон уопсайынан былааммыт 656 тыһыынча буолар тонна. Ол курдук бүгүҥҥү күҥҥэ тиийиэхтээх сиргэ уопсайа 606 тыһыынча 300 тонна тиийдэ. Ол курдук былаантан 92 сыалай 4 бырыһыана толорон турабыт. Былырыыҥҥыттан тэҥнээтэхпитинэ оттон тиийиибит арый түргэнник айаннаан хаам баран иһэр. Оттон бу суолу хааччыйар тэрилтэлэрбит кэлэр техникаларын үчүгдүк күүскэ үлэлэтэ сылдьаллар. Быйыл оттон уопсайынан бу кыһыҥҥы тиэйээһиҥҥэ уопсайа 710 техника үлэлии сылдьар. Ол курдук оттон быйыл тиэйиибитин сөптөөхтүк бүтэриэхпиттэн эрэнэрэбит. Инчэҕэй хаар уонна халтараан киин куорат уулуссаларыгар кэккэ күчүмэҕэйи үөскэтэр. Ол курдук күн ахсын суол-иис быһылаана элбии турар. Бэлиэтээн эттэххэ, бу нэдиэлэҕэ Дьокуускайга 42 суол саахала бэлиэтэммит. Манна түөрт киһи эчэйиини ылбыт. Оттон бүгүн күн бастакы аҥарыгар түөрт суол быһылаана тахсыбыт. Манна саастарын ситэ илик пассажирдар эчэйиини ыллылар. Госавтоинспекция сулууспата суоппардары уонна сатыы дьону сэрэхтээх буоларга итиэннэ суол быраабылатын булгуччу тутуһарга ыҥырар. Суоппардар бу суолга халтыраан буолуутун, инчэйэ хаар түһүүтүн, түргэн баатык күнүс уулларын, киэһэ түргэн баатык бу тоҥорун, ону учуоттаабакка уонна анал түргэн сырыы дистанция быраабылатын кэһиилэриттэн суол саахала үрдээтэ диэххэ сөптөөх. Уонна тобу сатыы дьоннорго эмиэ этиэ этибит, светофор баар буоллун, суох буоллун, булгуччу тула өттү көрүнэн, олох бу суоппар ыытар эрэ буоллаҕына, тимир көлөтүн барытын тохтоппут эрэ буоллаҕына, көлүөһэтэ хамсаабат эрэ буоллаҕына, туораан саҕалаан диэн. Таатта Чөркөөҕөр Таатта үрэҕи туоруур муоста алдьанан мантан саас сайын сырыы харгыстанар туруктаах. Сиһилии кэлэр сюжекка. 2014 сыллаахха халаан содулуттан манна турбут мас муоста улаханнык эмсэҕэлээн туһаттан тахсыбыт. Онон 2015 сыллаахха бу баарым диэн тимир муостаны оҥорбуттар. Хомойуох иһин, биир ый анараа өттүтүгэр щебенка тиэйэн испит ыарахан уйуктаах массыына туораан истэҕинэ муоста алдьаммыт. Восстановление өттүгэр биһиги улуус салалтатын кытта киирэммит биһиги Министерство транспорта Потапов Анатолий Константинович көрүстүбүт. Ону таһынан Дмитрий Дмитриевич Садовниковка киирэ сырыттыбыт. ТКТС решениетын эрэнэ кэтэһэбит. Төбүйүөнчө миллионтон республика резервнэй фондатыттан көрүөхтээхтэрдин. Бу күннэргэ быһаарылыннаҕына, онтон биир вероятнай застройщик диэххэ сөп. Кэлэннэр көрөн барбыттар Мостострой диэн тэрилтэ. Барламов Сергей Афанасьевич салайааччылаах. Онтон туохтан кинилэртэн кэтэһэллэрэ диэн бу решение таххыннад. Бу муостанан Чөркөөх үрэх уҥуор олорор биэһэнчэ ыала Даайа Амматын уонна Чурапчы Мырылатын олохтоохторо сылдьаллар. Билигин сырыы муус үрдүнэн баар, ол эрэн сотору ириэрии саҕаланнаҕына хаайтаралларыгар тиийэллэр. Ас-үөл уматык тиэлиититтэн саҕалаан элбэх кыһалҕа үөскүүр туруктаах. Билин барыта чалбах туох таҕыста даҕаны Тааттабытын сатаан туораабат буолабыт. Уонна буонна бир да скорай даҕаны, пожарнай даҕаны сылдьыбат буолар. Уонна оҕолорбут игиэлэрэ, огиэлара үөрэнэллэрэ хайдах бараллара, ол барыта ынырыктааҕа улахан проблема. Ото ити муоста итинник сытарыгар хаайтарыы буолан ууга барыахпытын сөп буоллаа дьэ. Муостабыт ото тутуллуннаҕына эрэ табыллар. Сүгэ түһүөр диэри дүлүҥү сынньаппакка, эрдэ ууллара илигинэ кэмигэр сөптөөх дьаһаллары ыла охсон, муоста чөлүгэр түстэр үс нэһилиэк олохтоохторун кыһалҕата быһаарыллыа этэ. Парасковья Татаринова, Степан Атастыров, Таатта. Алмаастаах кыраай киин куоратын уулуссаларын өрөмүөнүгэр 1 миллиардтан тахса үп тыырыллыаҕа. Бу туһунан Саха Республикатын транспорга уонна суол хаһаайыстыбатыгар министиэристибэтэ Мииринэй куораты кытта сөбүлэҥ түһэристэ. Докумуоҥҥа ыйылларынан, үс сыл иһигэр барыта 14 уулуссаҕа суол хаачыстыбата тупсарыллыаҕа. Ол курдук сүрүннээн өрөмүөн Ойуунускай, Комсомольскай уулуссаларга итиэннэ Ленинградскай проспекка ыытыллыахтара. Быйылгы бу инфраструктура для жизни национальный проект чэрчитинэн хаҥа сүүрээн диэххэ билигин Мирнэй куоратын уулуссаларын чөлүгэр түһэрии нормативка эппиэттээһин үлэтин ыытыахпыт. Ол курдук биһиги бу кэлэр үс сылларга билигин 17 километр курдугу нормативка эппиттиир оҥоруохтаахпыт. Муус устар бастакы күнүттэн киин куоракка уопсастыбаннай транспорт төлөбүрэ үрдээтэ. Уу харчынан түөрт биэс солкуобай эбит буоллаҕына, билигин сэттэ солкуобайынан улаатта. Сыана чопчу төһө буолбутун уонна тоҕо үрдээбитин биһиги корреспондеммыт билистэ. Уопсастыбаннай транспорынан куорат олохтоохторо күннэтэ туһанар буоланнар, бу тиэмэ куруук сытыытык турар. Чуолаан тарыып уларыйыыта киэҥ аймалҕаны тардар. Маныаха дьон-сэргэ тустаах уларыйыыга маннык санаалаах. Туох барыта иһэр, ону химби водителлэргэ ремоҥҥа игин химбиир наада буолар. Автобус раз буолуо этэ хотя бы. Слишком высокие, поэтому я пешком всегда на работу иду. Үрдүүрэ туох была экономически, наверное, обоснована. Оҕолорго школьная карта баар, ол иһин как бы не особо чувствительно. Үрдүүр буоллаа дьэ. ГСМ үрдээбитинэн автобустар эмиэ ыраабыттар дии саныыбын. Мантан ыла автобуска айан сыаната уу харчыннан 52 солкуобай буолла. Баан картатынан төрдөн алта, онтон спутник картанан 38 солкуобайга тэҥнэстэ. Маны тэҥэ проезднойунан хүрбэһэтте солкуобай 5 харчыга диэри үрдээтэ итиэннэ Саха сирин олохтооҕун картатынан элбэх оҕолоохторго орун оннунан хаалан хүрбалта солкуобай буолла. Маны аһан куорат таһыгар айан хайысхаларынан сыана эмиэ уларыйда, ол курдук баан картатынан 81, спутник картанан 77, итиэннэ 30 күннээх айан билиэтинэн 3 тыһыынча мөһөөх бүөһүн солкуобай буолла. Тустаах уларыйыы хамнас алын кээмэй үрдээбитинэн сибээстээх. Уонна сотору кэминэн куоракка саҥа автобустары ылары былаанныыллар. МРОТ индексацията 16 сыл алта бырыһыан буолла. Индекс потребительских цен үрдээтэ. Оннуттан Сибирь сүрүн причинэти Дьокуускай куоракка хаҥа автобус атылыахтаахпыт. Ол курдук быйыл бүйөн автобуска закупка барыахтаах. Онно Сибирь бүтэһик сүрүн причинэти хуоппардарбытыгар хамнастарын үрдэтии болар. Өскөтүн эрдэ ылыллыбыт проездной билеттерге туһаныллыбатах сырыылар хаалбыт буоллахтарына, саҥа билет ылар ирдэммэт. Билиэккэ харчы буолбакка, сырыы ахсаана аҕыйыыр. Онтон сырыы ахсаана тарыып үрдээһиниттэн тутулуктаммат. Лилия Уваровская, Иван Саркумов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Дьокуускайга бөдөҥ судаарыстыбаннай политическай деятель Гаврил Чиряев төрөөбүтэ 100 сылыгар анаан кинигэ сүрэхтэннэ. Манна кини олоҕун итиэннэ араас сылларга үлэтин-хамнаһын туһунан сурулунна. Ол курдук кинигэҕэ чулуу киһи дакылааттара, суруктара, үлэлэрэ киирдилэр. Хомуурунньугу Республика национальнай библиотекатын архыыбыгар баар дааннайдарга олоҕуран оҥордулар. Уопсайа 905 кинигэ бэчээттэнэн республика библиотекаларыгар дьон болҕомтотугар тахсыа. Оттон сүүрбэ экземпляры Москваҕа ыытыахтара. Мин бэйэм энергетикаҕа үлэлээбит киһи быһыытынан бу Бүлүүгээһин тутуута буоллун, Нюрнбергскай ГРЭС тутуута буоллун, Элдикаҥҥа уста сылдьар станция тутуута буоллун бу барыта Гаврил Иосифович бэйэтин илиитэ тиийэн кини санаатынан, кини туруорсуутунан тэриллибит тэрилтэлэр буолаллар. Ону эттэххэ, Миирнэйтэн депутат быһыытынан бу Якут алмаас туруутугар биир саамай кылаабынай оруолу Гаврил Иосифович кини салайбыт үлэтинэн холобур тэриллибитэ. Саха сирин оскуолаларын бастыҥ директора уонна салайар хамаандата кимнээх буолара конкурс кэннэ биллиэҕэ. Күрэх педагогтар идэлэрин таһымын үрдэтэр институкка буолар. Онно коллегам Екатерина Аммосова сырытта. Үөрэтии-иитии үлэтин хаһаайыстыбаннай чааһы көдьүүстээхтик үүннээн-тэһииннээн биэрии, үрдүккэ көҕүлээһин, угуйуу. Оскуола салайааччылара итини барытын сатыахтаахтар. Ол төһө кыалларын республикатааҕы көрүүгэ көрөллөр, дьүүллүүллэр. Быйылгы күрэхтэһии Саха сиригэр бэһис төгүлүн ыытыллар итиэннэ дириэктэр уонна кини хамаандата диэн ааттаах. Ол эбэтэр барыта 16 дириэктэр кыттыыны ылар итиэннэ кини солбуйааччылара сүбэһиттэрэ бааллар. Онон холбоон барыта түөртүн аҕыс кыттааччы манна күрэхтэһэр. Чурапчы улууһун чиэһин Хатылы оскуолатыттан көмүскүүллэр Екатерина Егорова уһуйааччы сэбиэдиссэйинэн улуустааҕы үөрэх салалтатын эппиэттээх дуоһунаһыгар үлэлээбитинэн табан дьаһайар. Үһүс сылын Хатылы кыһатын салайан үрдүк кэрдиискэ таһаарбыт. Холобура, оҕолор бу математика, физика сылдьан бараннар дополнительнай үөрэхтээһиннэригэр холобура IT класска үөрэнэллэр диэбит курдук сөп. Онтон холобура тыл өттүтүгэр биһиги медиа класстаахпыт. Ону кытта оттон билигин смарт класс диэн баар. Ол онно оҕолор дьэбээлэрин проекторын оҥороннор төһө баҕарар били ити упаковкатын IT-лар оҥороллор, били тархатыытын медиалар оҥороллор. Кырдьык да биир киһи өйө-санаата, көрүүтэ арыый тутах буоларынан куолаан толкуйдаан санаабыты ситэрэллэр. Холобур, Горнай улууһун Бэрдьигэстээх оскуолатын учууталларын айымньылаах үлэлэрэ өрө тахсыбыт. Үс сыллааҕыта үөрэх хаачыстыбата 131 миэстэҕэ этэ. Билигин бэһис кэрдиискэ үктэммиттэр. Ыраах баар хыылын билэр-көрөр киһи онно уонна бэйэтин туох кылаатын киллэриэн сөбүн өйдүүр киһи ол үлэни оҥорор. Стимулунан, эбии премиянан кини ону миэхэ бу мантан кэллэ диэн өйдөбүллээх буоллаҕына, кини үлэтэ-хамнаһа быдан тупсар. Күрэхтэһии түһүмэхтэрин ахсын араас сорудахтарынан эрийэн-мускуйан, этэргэ дылы үтэн-анньан көрдүлэр. Маастар-кылааһы ыыттардылар, оскуола кыһалҕатын туоратыыны ырыттардылар. Кини үрдээх эппиэтинэстээх буолуохтаах, бастатан туран. Кини коммуникабельнай буолуохтаах, дьону кытта кэпсэтэр, дьону барытын угуйар салайааччы буолуохтаах дии саныыбын. Үөрэх кыһатын дириэктэрдэрэ уонна кини эрэллээх кынаттара 16 улуустан мустан сарсын өссө биир эппиэттээх түһүмэххэ киирсиэхтэрэ. Кыайбыт дириэктэр Россиятааҕы күрэхтэһиигэ барарга мэктиэлэниэҕэ. Екатерина Мосова, Дьулустаан Никентьев, Дьокуускай. Эр санаа уордьан кавалера Василий Данилов кэриэһигэр ыытыллар байыаннай спортивнай оонньуу быйыл үһүс төгүлүн буолла. Тэрээһин буоларын курдук анал байыаннай дьайыы кыттыылааҕын бааматынньыгар сибэкки дьөрбөтүн ууруултан саҕаланна. Василий Данилов 2022 сыллаахха сэтинньи 11 күнүгэр өстөөх уһаарар уотуттан доҕотторун олохторун быыһыы сылдьан сырдык тыына быстыбыта. Оттон ыла дьоруойга тэҥнээх киһи аатын үйэтитиигэ үлэ күн бүгүҥҥэ диэри ыытыллар. Олортон биирдэстэрэ оскуола оҕолоругар байыаннай күрэх. Паапабыт аатын үйэтитиигэ үлэлэһэр биһиги биһигини поддержкалыыр дьоҥҥо, организатордарга түгэнинэн туһанан улахан махталбын тириэрдиэхпин баҕарабын. Бу маннык үйэтитии үөрүүлээх, маннык хомолтолоох даҕаны вообще маннык олохпутугар буолбутуттан биир биһиэхэ маннык дьиэ кэргэҥҥэ улахан поддержка курдук буолар. Өрөспүүбүлүкэ хаһаайыстыбаларыгар баар ынах сүөһү 23 бырыһыана төрөөтө. Ол туһунан тыа хаһаайыстыбатын миниистирин солбуйааччы Николай Афанасьев эттэ. Билигин Саха сирин үрдүнэн 167 тыһыынчаттан тахса сүөһү баара бэлиэтэнэр. Күн бүгүн 15 тыһыынчаттан тахса ньирэй төрөөбүт. Итиэннэ миниистири солбуйааччы кыстык этэҥҥэ ааһан эрэрин итиэннэ өрөспүүбүлүкэҕэ саппааска 157 тыһыынча тонна от, 2700 тонна сиилэс, эмиэ оччо сенаж баарын бэлиэтээтэ. Оттон Чурапчы туруу үлэһит дьоно тыа хаһаайыстыбатынан күүскэ дьарыктанан, билигин республикаҕа ынах-сылгы иитиитигэр инники күөҥҥэ сылдьар улуус буолар. Быйылгы кыстык хайдах ааһан эрэрин кэлэр сюжекка көрүн. Чурапчы улууһугар бүгүҥҥү күн туругунан 16 176 ынах сүөһү, 16 346 сыспай сиэллээх баар диэн бэлиэтэнэр. Кыһынын улаханнык тымныйбакка, хаар да чараас буолан, сылгы кыстыга этэҥҥэ. Оттон ынах сүөһү төрүөҕэ 28 сылай 65 бырыһыаҥҥа тэҥнэһэн турар. Барыта 132 хаһаайыстыба үүт туттарыытыгар дуогабардаспытыттан билигин 128 хаһаайыстыба туттаран олорор. Ааспыт сылга тэҥнээтэххэ, билиҥҥи туругунан үүт туттарыыта куһаҕана суох. Күннээҕи үүппүт аҕыс сылай 65 тонна тэннэстэ. Быйылгы үүт туттарыытын сыллааҕы былаана 4690 сылай 75 тонна, муус устарай бастакы күнтэн 292 сыл 63 тонна үүт хоҕутуопкаланна. Сыллааҕы былааммыт 6 сыл 2 быраһыан толордубут. Ити ааспыт сыл туһааннаах кэминигэр кэминээҕэр 5 сылы 1 тоннанан элбэх. Быйыл үүккэ бары нэһилиэктэр үчүгэйдик таһаарыылаахтык үлэлэһиэхтэрэ диэн эрэнэбит. Ыччаты тыа хаһаайыстыбатыгар сыһыарыы тыа сиригэр олохсутуу биир сытыы боппуруос. Маныаха саҥа киирэр уларыйыылар икки өрүттээхтэрэ көстөр. Ол курдук инники сылларга үлэлээн кэлбит программалары сөргүтэллэрэ буоллар диэн тыа үлэһит дьоно туруорсар. Бастакытынан, улахан толору механизированнай хотон, хотонноох сүүстэн үөһэ ыанньык сүөһүлээх элбэх үлэһити тутан үрдүк продукцияны оҥоро олорор хаһаайыстыбалар ороскуоттарын чааһын толуйарга көрүллүбүт үбүлээһин халқы бүддьүөттэн үбүлэнэргэ баҕарабыт. ИЖИС программата билигин тыаҕа тыын боппуруос буолбутунан төттөрү сөргүтэн тыа хаһаайыстыбатынан дьарыктанар эдэр ыалларга чопчу туһулаан үлэлэтиэхэ баар этэ диэн туруорсабыт. Бу курдук тыа хаһаайыстыбатын сайыннарыыга Чурапчы улууһун туруу үлэһит дьоно киэҥ далааһыннаахтык үлэлииллэрин тэҥэ, кэскиллээх санааларын туруорсаллар. Анна Семенова, Альберт Пудов, Чурапчы, Одьулуун. Быйыл Бүлүү бөлөх сүнньүнэн кыһын устата элбэх сөҥүү түстэ. Күн көрөрө күүһүрэн дьон тэлгэһэттэн хаары таһар, түбүккэ сылдьар. Оттон соҕотох олорор аҕам саастаах дьоҥҥо уруккулуу тимуровецтар курдук волонтердар көмөлөһөллөр. Ньурба куоратын оскуолаларын үөрэнээччилэрэ кыһыннары-сайыннары аҕам саастаах соҕотох олорор дьоҥҥо дьиэ тас үлэтигэр өрүү көмөлөһөллөр. Холобура, билигин бочуоттаах сынньалаҥҥа олорор Софья Трофимова тиэргэнин хаарын таһыыга икки оскуолаттан онус кылаас үөрэнээччилэрэ үлэлээтилэр. Хаар страшный элбэх быйыл. Бу бэһээҥҥэ дылы түһэ турда диэттэн манна. Наһаа халлан олоробун. Мин дьиэм аллараа баҕайы тутуллан турар туох да буоруга иин буор үрдүгэр иин тутуллубатаҕа инньэ гынан уу киирэн хаалыа диэн куттанабын. Маннык волонтерскай тахсыылары Ньурба куорат дьаһалтатын иһинэн үлэлиир общественноһы кытта үлэҕэ салаа иилээн-саҕалаан ыытар. Хаар таһыытыгар эбэтэр мас хайытааһыныгар наадыйар дьон сайаапка быһыытынан биэрдэхтэринэ, күнүнэн тыыран маннык күргүөмүнэн тиийэн үлэни үмүрүтэллэр. Постоянно көмөлөһөр ыаллардаахпыт бу. Постоянно көмөлөһөр ыаллар бааллар оны. Олорго иһин биир бэскэ барбыт диэн курдук. Ол иһин атак неделяҕа түөттэ биэстэ таххыахпытын сөп. Үксүн атак буллаана үлэ үттен билин сезонный бу. Хаар таһыыта үксүтэ. Хаар таһыыта биир да мас хайытааһына бар, билин уже халлаан уйан үксэ мас хайыттарбаттар үксэ хаар таһыыта. Сэбиэскэй кэм саҕана төрүттэммит Тимуровскай диэн ааттыыр маннык көмө оҥорооһун билиҥҥи да кэм ыччатыгар иитэр, үөрэтэр суолталанан салҕанан баран иһэр. Күннэй Антонова, Геннадий Матвеев, Эдуард Васильев, Ньурба. Саха сирин национальнай художественнай музейыгар уруһуйдьут Надежда Федулова «Полотно жизни» диэн ааптарскай быыстапка таралынна. Маастар төрүт культураны аныгылыы дьүһүйэр ураты үлэлэрэ киэҥ эйгэҕэ биһирэнэллэр. Ол курдук худуоһунньук дууһатын ууран туран искусство араас көрүҥэр айан оҥорон таһаарбыт үлэлэрэ үгүс дьон болҕомтотун тардар. Экспозицияҕа биэһин хартыына турда. Биһи буоллаҕына тоҕоһун сылга аамманнай подругабынаан Хунгеева Жанна Павловналыын мандайга кыттыыбытын ылбыппыт. Тоҕоһун сылга улахан выставката зональнай. Отуттан тахса сыл үлэлээбит үлэлэрбин уонна бу музейга баар үлэлэртэн холбоон илбээн выставка арыйабыт. Сахабыт сирин үрдүнэн ыытыллар араас таһымнаах ыһыах дьон болҕомтотун тардар биир сүрүн тэрээһининэн тимир уустарын күрэҕэ буолар. Манна кыттарга бэлэмнэнии билиҥҥэттэн барар. Ол курдук Бүлүү улууһугар саха быһаҕын оҥорор уустар күрэхтэрэ буолан ааста. Тыйыс тымныы айылҕалаах Сахабыт сирин олохтоох эр дьоно күннээҕи олоххо туттар тэриллэрэ саха быһаҕа буолар. Бүгүҥҥү күрэххэ уопсайа 15 тимир ууһа алта түһүмэҕинэн бэйэлэрэ оҥорбут быһахтарын тургутан көрдүлэр. Сыдыбыл нэһилиэгиттэн төрүттээх Семен Томскай 2018 сыллаахтан дьарык оҥостон саха быһаҕын оҥорон саҕалаабыта. Онтон ылата Сахабыт сиригэр эрэ буолбакка, тас дойдуларга тиийэ, күрэххэ кыттан 2024 сыллаахха Ил Дархаммыт стипендиятын ылары ситиспитэ. Утаһытыыта тимириттэн хатарыытыттан термообработка диэн бар. Ону сөптөөхтүк үчүгэйдик оҥордоххуна кини тулуурдаах буолар. Сонно хытыылаатаххына отой хытыытын өр тутар ба. Быһах арааһа элбэх ба. Размерыттан быһычча бу холобура орто булт быһаҕа диэн холобура. Уонна мантан улааттаҕын уже харыс быһах, бадаайы быһах, боло быһах диэн уже арахсар ба. Ото хотокоон батыйа диэн улаатан бара тур. Ол уже быһах буолар. Кыттааччылар саамай чулуу диэбит быһахтарынан быаны, болдьоҕу, кылы быстылар. Анал гелетинанан быһах кылаанын ойдорун бэрэбиэркэлээтилэр итиэннэ талаҕы кыстылар. В основном материал Х12 МФ туттабын, соҕуруттан заказтыыбын. А так тимир уһаарабыт. Ону маннаах Тальян диэн сиртэн местностан таас хомуйан уһаарабыт руда. Ону эмиэ оҥоробут. Туонна күрэхтэргэ кыттабыт. Хаамай улахан күрэхтэр диэн олоҥхо ыһыахтарыгар кыттабыт, Туймаадыгар кыттабыт, Чаптарга сылдьабыт, Үөһэ Бүлүү чаптарыгар. Уонна Клинокка барайан бастыы дьыбытым. Саха быһаҕа уосанас пурустаах баай, үлэһит баһа быһахты. Универсальный. Тоҕус туттарга диэн букка тоҕус туттарга үчүгэй баабах. Түмүккэ эдэр уус Степан Осипов муҥутуур кыайыылааҕынан таҕыста уонна 25 тыһыынча уу харчынан наҕараадаланна. Ол курдук эдэрдэр бу дьыалаҕа хото ылсыбыттара үөрдэр, онон төрүт үгэспит кэскиллээх, ситим быстыбат дьылҕалаах. Диана Алексеева, Накентий Колесов, Бүлүү. Горнай улууһа бэйэ оҥорон таһаарар урбааны, туризмы уонна социальнай-экономическай сайдыыны күүһүрдэр соруктаах анал программаны үлэлэтэр. Кэлиҥҥи сылларга Горнайга оҥоһуллубут диэн биир кэлим бэлиэни олохтуурга үлэ күүскэ барар. Эдэр урбаанньыт Диана Барашкова бэйэтин таҥаһын улуус брендигэр сөп түбэһиннэрэн оҥордо. Диана Барашкова социальнай договорынан маҥнай нэһилиэнньэҕэ иистэнэр өҥөнү оҥорор дьарыгын саҕалаабыта. Онтон сүүрбэкки сыллаахха эдэр урбаанньыттары өйүүр граны ылан, сүрүн тирэх оҥостон анал иистэнэр мал атыыласпыта. Сүүрбэччэ квадратнай метр иэннээх хоско үлэ миэстэтин таһааран, маастардары кытта айар үлэтин саҕалыыр. Ол кэннэ таһаарыылаах үлэтэ сыаналанан, улуус гранын ылан, тигэр сыаҕын арыйбыта. Билигин кини биэс сүрүн үлэһиттээх. Били киһи бэйэтэ уже сөбүлүүр дьарыгынан дьарыктаныан үлэлиэн наада диэммин. Бу манна случайно объявление көрөммүн бу киирбитим. Аны бу кыргыттар ылбыттара уонна бу үөрэ көтөн оттон истэнэ үлэлии сылдьабын диэххэ сөп. Диана ураты ньыманы тобулан, нэһилиэнньэ интэриэһин учуоттаан, Горнай улууһун Бринбугар сөп түбэһиннэрэн, күннээҕи таҥастары тупсаран, ыччат кэтэр таҥаһын тигэн, сэҥээриини ылла. Бу күннэргэ өрөспүүбүлүкэ таһымнаах муус устар бэстибээлгэ кини тикпит таҥастара кыайыылааҕынан ааттанна. Бастаан бэйэм иистэнэрбин сөбүлүүр, сөбүлээммин арыннаҕым дии. Оскуолаҕа сылдьаммын били переделкалыыр этим. Простой куртканы ыламмын бэйэбэр жилет оҥостор этим. Эргэ платьелары переделкалааммын бэйэбэр юбка оҥостор этим. Дьоннорум таҥастарын кырыйа-кырыйа. Но баҕа санаабын иһин биир толордум. Кыра эрдэхпиттэн мечтабын хата халыйбаккаабын толордум. Бу саҥа бэлиэ Горнай улууһун табаарын атыыга таһаарары күһүрдэргэ, урбааны сайыннарарга улахан төһүү күүс буолуоҕа. Ону таһынан, улуус аатын эрэ буолбакка, Саха сирин дойду таһымыгар ааттатар кыахтаах бырайыак эрэли, күүһү уонна кыаҕы биэрэр. Россия Сивцева, Иван Слепцов, Горнай. Дьокуускайга бүтүн Россиятааҕы түргэн саахымакка күрэхтэһии түмүктэннэ. Бастакы миэстэ иһин дойду 14 субъегыттан 80 спортсмен, ол иһигэр 9 гроссмейстер күөн көрүстэ. Эр дьоҥҥо Краснодарскай кыраайтан Никита Афанасьев кыайда, оттон дьахталларга кыһыл көмүс мэтээли биир дойдулаахпыт Айына Егорова ылла. Кыайыылаахтарга харчынан бириэмийэни таһынан чороон бэлэх ууннулар. Санатан эттэххэ, сарсын Национальнай художественнай музейга классическай саахымакка Россия Кубогын түмүктүүр киирсиилэрэ буолуоҕа. Оттон бастакы үс миэстэни чахчы күүстээх оонньооччулар ыллылар. Никита Афанасьев, Краснодарский край, Шамоев Антон, биһиги тренербыт Бурятия уонна Пингин Артем диэн Свердловскай областан эдэр уол. Кини үрдүк Россияҕа Россия таһымыгар ситиһиилээх уол. Юниордарга быйыл Россия чемпионатыгар үһүс миэстэ буолбута. Тон үөрүүлээх сонуммут диэн биһиги Постников Альбертпыт эдэр оскуола оҕото төрдүс миэстэни ылла. Үрдүкү ситиһии элбэх гроссмейстеры кинилэригэр хаалларда, кинилэр хаалларда. Бу күн сүрүн сонуна итинник, этэҥҥэ буолуҥ, көрсүөххэ диэри.